Hi Lalpan kum bula mei ṭhutna, kum tluonin ka lei chawi ding a na. Hi kum 2020 ei la hmel hriet lo a nih. Tu khawma kum 2020 chu ama rawng an ei hmang ta kha ti ti lungngai naw. Ei hmang ta ni a. Tu khawma ei la hmu lo a nih. Zing ei hung tlung ding ei hriet ṭha kar naw, thla naw. Thil am a mi hmu ti khawm ei hriet ṭha naw ni ti. Blind deu. I thim tham lo dan mai ang tu le. Hi Joshua le rawihai khawm Kanan ram an lut ding hi an va hmu lo ṭha naw ni. Enthlatu Kadesh Barnea inthawka fe mi 12 hai khawm an Eshkol ruom bak an va hmu naw ni. An va hmu ding chu. Joshua enthlatu a ti lai khawm Jeriko. A dang a ram pumpui kha chu hmu lo a nih. An hriet ngai lo ram, an la hmu ngai lo ram an lut ding a na. Chu taka an lut dinga chun hmelma hnam sari len tak tak an lo um bawk. Chuonghai indopuia Pathienin an lak dan ding a ti khawm chu hang fe in ta, a khaw ruok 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 in ta, ram ruok khawm tam naw ni, mi um nana ho, mi um naw nana ho um ro ti lo. Indopui in ta, nawt dawp in ta, chu in hluo ding a ti chu. Chu chu hi Joshua lekhabu hi thlarau tieng panga ringtuhai en chuk ding, thlarau indona, spiritual warfare, thlarau tieng panga suol le indona ei chuk dinga a ziek a nih. Ei Thuthlung Thar kawr a ta ding, ei en pang ding. Efesi lekhabu le hin an ang khawp el a, Bible tienghai chun Joshua le Efesi hi an tieng khawp hlak a nih. Efesi lekhabu hi Thuthlung Hlui, Thuthlung Thar Joshua an ti a. Raldona chanchin a nih. Ringtuhai raldona. Thuthlung Hluia raldona chu Joshua lekhabu hin chipchierin a hril a. Thuthlung Thara raldona thu chu Efesi lekhabu hin a hril. Chuleiin Joshua le Efesi lekhabu hin ei en chun ringtuhai ei raldo dan ding, hma ei lak dan ding, hmelma an hung thaw khawma ei tuokpui dan ding, ei hne dan ding, an le ei do ṭha naw le ei chau dan ding hai khawm a hril thung a nih. Chuleiin vawizan hin kum bula ei mi ṭan mek a, kumpui ling le hmasuonin ei um a, lam ei haw ding a na tuta inthawk hin. Chuleiin ei lampui haw inthawkin indona, thlaraua indona, ringna indona field-a ei lut ṭan ding a na. Chu taka chun Joshua le rawihaiin ral an do a, Kanan ram an lak a, ram an insem ang hin kum 2020 hin eini khawm ram la pei a, ei sirna taphawt ei ram ni thei dingin, ei tuok phawt hne thei dingin, hluo tawka ei la hluo ngai naw khawm hluo a, ei la sir ngai naw khawm sir a, ei la suolpui ngai naw khawm indopui a, insuolpui a, hne a, ei hla ding khawm tuin hne in le hne pei dingin lal tak chu fe suok a ti hla kha ei hla ni sien la. Chu ding chun inbuotsai inla, ei nuom bek bek a nih, tiin a thuhma ei hang hmu ni sien la. Awle, Pathien thu tiin lo ei ngaithla ni. Joshua lekhabu bung 1-na. Kanan ram hnena dinga inbuotsaina ti kha ti mei ta. Joshua bung pumpui ei chang thlang a ni, ni sien khawm hi bung 1-na hai chau hi ei ditna lai hang ti mei ta. Awle, Pathien thu tiemin lo ei ngaithla mei. Joshua bung 1 chang 1 a. Lalpa siehlaw Mosie chu a thi hnung chun Mosie rawngbawltu Nun naupa Joshua kuoma chun Lalpain, Ka siehlaw Mosie chu a thi ta a, tho la, nang le hi mipui po pohai le Jordan kân unla, anni Israel thlahai ngei ka i pek rama chun fe ro. Mosie kuoma ka hril ta ang khan, i kepha a, in kepha a, in sir taphawt chu ka pek vawng cheu a nih. Thlalera inthawk le hi Lebanon tlanga inthawka Euphrates vadung, vadung lien tak chen, Hit mihai ram po po, nisa tlakna tieng tuisuoriet lien tak chen in ramri ning a ta. I dam sung po po chun tukhawm i hmaa ngir thei naw hai a. Mosie kuoma ka um ang khan i kuoma khawm ka um ve ding a nih. Inhlawsam tir naw ning che a, mak khawm maksan naw tawp ka ti che. Hrat tak le huoi takin um rawh. Inkhama an tlatuhai pek ka lo tiem ta ram kha anni in hluo tir ding a ni si a. Ka siehlaw Mosiein dan po po zawm dinga a pek che kha zawm tlat dingin hrat tak le huoi takin um phawt rawh. I fena taphawta i tlung tlung peina dingin i chang tieng amanih, i voi tieng amanih khawm peksan der naw rawh. Hi dan bu hin i bau chu suoksan hlek naw sien la. Chu thuziekhai po po chu i zawm tlat theina dingin sun le zanin i ngaituo ding a nih. Chuongchun i lampuihai chu suktluong pei ta, i hung tlung tlung pei ding a nih. Thu ka pek che a ni naw am a nih? Hrat tak le huoi takin um rawh. Ṭi naw la, zam bawk naw rawh. Lalpa i Pathien chu i fena taphawta i kuoma a um pei ding a ni naw, tiin a hril a. Chuongchun Joshua chun mipui hotuhai chu chuong chun thu a pek a. Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se. Pathien kuoma ṭawngṭai ṭhat ti ni lang le. Hmangaitu Lalpa, mi lunginsiettu kan Pathien, kan chunga hin i va ṭha de aw Pa, lawmthu kan hril che. Khawvel thina ram le ṭapna ram a na, vawisun khawm kan khawtlang thina an ro a rel a. Nisienlakhawm hun ṭha mi la pe zawmin vawizan kan hang khawm vel thei khawm i zara lawmthu kan hril che. Thina sungkuohai ta dingin kan ngen a, i thlamuongna umpui la. Khawvelin a pek ni lo, nangin i pek thlamuongna ngei kan thlamuong dingin kan ngen che a nih. Kum thar kan hang chawngkai a, thina dar ri kan hang hriet ṭan a. Ni tam lem kan nei hi ieng thil thil am mi hmuok a ti aw Pa, kan hriet der. Khawlai ruom le tlang am kan hraw ding a na. Ieng thil am kan intuokpui ding, tu tu am a na mi lo hmuoktu ding hai. Thla tak tak kan hmang ding, ieng ang am hmang kan ti aw Lalpa. Lampula tuhin lawn ṭan ding kan inbuotsai a. Lalpa, tuta ṭum kum thar lawmna dam, Christmas kan hmangna dam thu le hla tam takin mi biek a. Hienghai hmangin lamin min lawntir tum ni kan hriet a. Vawizan khawm hin Lalpa i thu ropui tak ti min hriet kan tum a. Kum bula inthawka lam kan lawn ṭanna hin Lalpa, nang kan ṭhuoitu ni dingin kan fiel che. Joshua kuom le Mosie kuoma uma ṭhuoitu khan kohranhai mi ṭhuoi la. Joshua kuoma hrat tak le huoi takin um rawh ti ang hin, hrat tak le huoi taka um thei dingin mi ṭhangpui dingin kan ngen che. Keini kha chu kan huoi naw sa ni, kan hrat naw sa ni. Theina khawm kan nei naw Pa. Nisienlakhawm kan hmaṭhuoitu ding nangma i ni leiin lawmthu kan hril che. Chuleiin i hnung zui dan min chuktir rawh. I hnung zui thei dingin mi ṭhangpui dingin kan ngen che. Joshua kuoma chun, hrat tak le huoi takin um rawh. Mosie kuoma ka um ang khan i kuoma khawm ka um ding a nih, i ti pek ang khan Lalpa, keini kuoma khawm um dingin kan fiel che a nih. Ropuina le chawimawina tharin kan pek che. Taksa le thlarau mal mi sawm a, hrilna le ngaithlakna khawm i thlarauin theina mi ṭhangpui dingin Sandamtu Lalpa Isu hmingin kan che. Amen. Zanizan khan ka lo hril sawt met ni ding a na, ei zuk inhnik deu le a dar bila ki lo chawl tum lo, a lo fe pei bawk. A sana bek hi lo inhnik naw sien ka ti la, tuna fe ran bawk. A sawt kha ei ti pal le ka ti aw kan ti a. Vawizan chu ka neka tawi met kha hril tum ei ta. Amiruokchu a thawk ṭha vieu chun a sei met ni lem a ta. Met a ṭhang ding ni chu a tawi met or sei met pakhat lem lem chu ni met. Chuongchun ei ta. Pathien thu hril sawt ei ngai hmawk deu hoi ta, tulai ṭhangthar khawvel hin thlarau tienga ei dal zie inchikna ni a. Amiruokchu ei dal hang ti tak hi chu pei a um rak nawh. Amiruokchu en inla, ei thil inhnik tak hai hi chu a dar bi ei hriet phak rak naw ni. Thalai hai khawm en ro, phone an hang en chu, hu he var zung zung. A mak, ni thum hi inkhawp sien an ti ding a nih. Chuong in ti le South Pole le North Pole in pem inla ni la naw. Kum khata voi thum chau ni sa so ka ti. Tulai ramin ei mamaw chu Pathien thu du ngawi ngawina mi ṭisan hi mak khawp ei ti ta naw. A mak. Ṭhalaihai chu phone ei zuk hmang a na, nuhai khawm an ti tho a. An lam an lam a thu hril pha le an mi insan. An mi lo ṭawngṭai pek a ni lo chu a ṭha em. An takin an thaw naw khawm an hmang bek nan. Senvon a ka ṭap lai khan nupui pahni hi Pathien ram khawm first division a taima an um a nih. Ṭha an ṭha, ṭha lam. A lam khawm an taima. A lai Pathien thu hril pha le hin i mu that nan an lo hmang mei. Kan upa pa an ti naw. An hming lo ti luk sam nawk ka ta. I phone a dam in khum a la khi ram tin lo sem na in ta lo. Ka fe pha mi lo dek ṭhawl pha. Kan upa pa pakhat chun a comment a, "Aw, ei upa nuhai pahni, upa nu ve ve ni. Ei upa nuhai pahni. Pathien thu ei hril pha hin ngai hman lo nan inhlak a na. Hieng anga Pathien thu ngai hman lo an inhman a hluk lo rim in na. Eini a tawpin a ngai ṭha hai si ni tawp a man chang ding ti." An pa chan comment a thiem ka ti. Pathien thu tak eini an ngai mumal naw huna hluk lo rim in na. Eini an ngai ṭha hai si ni tawp a man chang ding ngai pahni kut. En lo. Pathien thu inhnik tak tak le buoipui tak tak na nuna ei la ring naw hmana ei hlim thei a nih. Pathien thu hang ṭhat thei chu. Pathien thu hi hang buoipui tak tak inla chu suol ei ti hi hne sa a nih. Suol hi Calvary-a Isu'n a hne sa a nih. Hne sa hi ieng dinga mi hne am a na? Hi hi thang tlawm a um khawp el. Ei hi leilung a seng tu le. Zuk thaw rak ngai lo naw a. Chuleiin vawizana ei ngaituo ding chu, ei thupui suol do ti ngaituo zing lo. Joshua le rawihaiin Kanan ram an lutna inthawk hin hang en inla, hang chu inla. Mosie a thi ta a. Mosie thi zoin Pathienin Joshua a ti a. Joshua, ka siehlaw Mosie thi ta. Nanga rawiin Kanan ram in lut ding a nih, inbuotsai rawh. Inbuotsai rawh. Mosie kuoma ka um ang khan i kuoma khawm ka um ding. Insirna taphawt ka pek che. Ṭi naw rawh, zam bawk naw rawh. Huoi takin um rawh. Insirna taphawt ka pek che. Chu zoa hang ti nawk pakhat lem chu, i hmaa tukhawm ngir thei naw ni hai, a ti ni chu. Ngaituo ta u, thaw ding a um ta naw vel maw. Hang fe sien la, lo zam pei hai sien a hoi la ta. Pathien a ti hang hril pek. Kan hung e lo tawl ro ta sien lo zam pei hai sien a hoi la ta. En ro. Pathienin a hril pek zo hi. Thu pakhat poimaw em em a hril a um chu. A hril, a hril, a hril, a hril, a hril a. Chu laia poimaw pakhat a hril, vawizana ei hang dit fal bik pakhat chu. Hrat tak le huoi takin um rawh. Mosie kuoma um khan ka um ding a nih, insirna taphawt ka pek ding che a nih, a ti a. Chu laia pakhat a hril chu. Hieng hin a ti a nih. Inhlawsamtir naw ning che a, a ti hai an hril pei a. Chu laia an hril chu hi hi a nih. Ka siehlaw Mosiein dan po po zawm dinga pek che kha zawm tlat dingin hrat tak le huoi takin um phawt rawh. I fena taphawta i tlung tlung peina dingin i chang tieng amanih, i voi tieng amanih khawm peksan der naw rawh. Hi dan bu hi i bau suoksan hlek naw sien la. Thuziek hai po po chu i zawm tlat theina dingin sun le zanin i ngaituo ding a nih. Chuongchun i lampui chu suktluong pei ta, i hung tluong tluong pei ding a nih. Chu chu Mosie, Joshua le rawihai thaw ding. Joshua le rawihai thaw ding chu Pathien thu zawm. Pathien thu zawm kha, nikuma ei subject, ei thupui, thu awina ti kha, thu zawmna kha. Suol hnena a nih. Ei zawm ding chu iem a na, hi Pathien thu Bible thu hi. Chuleiin Joshua le rawihai Kanaan ram an hnena dinga a bula an inbuotsaina Pathienin a hei hril ṭan chu iem a na ei ti chun, hi dan bu hin i bau suoksan naw sien la, chang tieng amanih, voi tieng amanih khawm petsan ṭhak naw. Chu chu a nih Pathien a kuoma umna ding. Chu chu a nih a huoina ding, a hratna ding. Chu chu a poimaw em em. Tulai ei ram ringtu nei thei ei hriet chel, ei hriet khawma ei thaw pei lo pakhat chu, Pathien mi hnetir, mi ṭhuoi, mi sukhrat le, hne pei le, hrat zing le, hlim zing le, lawm zing khawm ei nuom. Nisienkhawm, ei hrat zingna ding tak le hnena dinga zung kei ruok, Pathien thu ruok ei buoipui pei tak tak. Hi a poi em em. Chuleiin tu kum 2020 chu tu tu ieng thil am in a mi lo hmu ding ei hriet naw. Ieng thil khawmin mi lo hmu raw se. Ei hnena dinga Pathienin a mi ti chu hi Pathien thu hi ni ding. Hi Pathien thu hin ei tho ding a nih. Hi Pathien thu hin ei hne ding. Hi Pathien thu hi suol hnena a nih. Hi Pathien thu hi suol hnena. Pathien thu naw a suol hnena. En ta u, Isu Diabol thlem thlalera ni 40 bu ngeia um kha. En ro. Setan hin Bible thu a hriet a, hriet a lo Setan. A Isu tak hman Setan hin a zuk thlem a nih. Iengtin am thlem a? Thu mei mei thlem le, Setan khan. A thlem chu, Bible thu ti zie ka nih, ti zie ka nih ti ni kha. En ro, ei an ti ma Isu thlemna thu kha en ro. Ieng ziek am an hmang le, Sam ziek le Deuteronomy ziek maw. Setan khawma Deuteronomy ziek an kuot dawk, Sam ziek dam an kuot dawk. Isu khawma, Setanin Deuteronomy hmang aman Sam ziek a dawn. Setanin Sam ziek a hmang aman Deuteronomy ziek a dawn. Deuteronomy ziek le Sam ziek inkawkal ṭhek ṭhekin an indawn tuo ni kha. Hnena chu, suol hnena chu hi hmun. En ro, Isu tak hmana Pathien thu hmangin Setan a hne ni chu. Chuleiin suol ei hnena dinga poimaw em em chu Pathien thu a nih. I thuin suol hne naw ti, ka thuin suol ka hne naw. Eini ruoin suol ei hne naw sa, Eden huona ei hne naw sa. Ei hnena ding chu Pathien thu a nih. Pathien thu hi suolin a hne naw ta. Hi hi hmang ei ta, suol ei hne. Chuleiin Joshua kuoma Pathienin an chah lawm lawm chu, ral an do ding a na, ral hrat tak tak an lo um ding a ni leiin, hi dan bu hi bau suoksan naw raw se aw. Voi tieng amanih, chang tieng amanih petsan hlek naw. Hrat tak lo. Chuleiin ni vawizan hin kum bula ei um a na hi, la mi lawm ding a na. Chuleiin hrat tak le huoi takin um ei ta. Hrat tak le huoi taka ei ngirna ding chu hi Pathien thu hi zung keiin ṭhang ei lak. A poimaw em em. Hang en ei ti, a sawt naw nen hril zung zung tu lei. Iengtin am ṭhang an lak a le? An thaw suolna le an thaw ṭhatna hang en met met pei ta. Chu taka chun Joshua le rawihai kha Kanaan ram an lut ding an ta. Joshua le ṭhuoihai kha ṭhangthar vawng an ni ta. Ṭhangthar vawng an ni ta. Khuva Aigupta inthawka suokhai chu mi pahni char an dam ta. Kum 40 suok an dang an thi fai vawng ta, ṭhanghril po po an thi ta. Aigupta a pieng, a ṭhuoi dawkhai kha chu an thi fai vawng ta. Ṭhangthar an ni ta. Khuva ṭhuoi suoka umhai chu Joshua le Kaleb char an dam ta. A dang an thi vawng ta, ṭhangthar an ni ta. Chu ṭhangtharhai chu le Jordan an kân ta ding a na. A hmasa taka an ral do chu mihriem ni lo, testing a nih. Testing. An ringna test a nih. Fiena, fiena an tuok hmasa phawt a nih. Fiena. Iem a na fiena? Joshua, bawm kha zawn la. Iem a na? Thiempuhaiin Jordan vadung kha zu sil hai sien la, vawisun hin ṭeu pho a ṭeu la Jordan vadung kan. Tuipui Sen an kan le Jordan an kan chu ang ta naw. Tuipui Sen chu an mithmua Mosie'n a zuk vuok a, an mithmua an tan a, a kang a, chu chun an lawn. Jordan ruok chu an tan. Jordan chu thiempuhaiin bawm zawl an ta, Jordan vadung an pal ding. Chu chun an tan ding ni chu. Intan naw thut sien te. Chun ta chu ringna test an ta chu. Test. Huoisen a va ṭul ta de aw. Hrat tak le huoi takin um rawh. Khu a thlalera khan chu an hmu vawng a, aw ni ngei ti, chu chun an fe. Kanan rama chu hmu lawk um ta lo. Hmu lawk um ta lo, ringna fe ta. An ral dona, ringna ral dona. Khu chu tuta ṭhangthar ringtuhai ei. Ringna ang test a nih. Joshua le rawihai khan Pathienin a ti chun ring mak pei. Thiempuhai khan bawm an zawl an fe a, Jordan vadung chun an pal ta. Thiempuhaiin an hang sir chai Jordan vadung an tan chau. Jordan vadung an tan a, lung, Jordan vadung lai taka lung 12, hnam tina mi pakhatin an hung lak pei a, Jordan rala lung an phun a. Chu lung an phunna hmun chu Gilgal tiin an inbuk a. Inthawina an siem a, Pathien kuoma lawmthu hrilna maicham an buotsai a. Chu taka inthok chun Kanan ram an ṭan. Kanan ram an hung ṭan. A hmasa taka Pathienin a hei thaw chu fielna a ni chu. Chu zoa an hmatawng hmasa tak chu Jeriko kulh. A ropui khawp el, Jeriko kulh an hang bei. Jeriko kulh. Jeriko kulh nei a ro a ropui. Chu taka Pathienin an hne dan ding a hril hi inchuk ding a tam khawp el. A sisen hril hman naw man. Iengtin am a ti a, in hne dan ding chu ni tin vel khat tawk tawkin hel in ta. Ni sari voi sari hel in ta. Chun a voi sarina an hel suok ding lai tak chun beram chal ki tawtawrawt thiempuan an hmu ta. Chu chun Jeriko a chim. Silai hmang lo, fei khawm hmang lo, kawlhnam hmang lo, tawk tawka Jeriko kulh hel ding. A awl saw ning ti aw, unauhai, a awl naw ning. Eini lem chu ei thei thak naw ning a nih. Tawk tawkin vel khat khawm hel thei naw ning. Ngaituo ta u, maktaduai hni le chanve vel an ning ti a, Israelhai. Ngaituo ro, maktaduai hni le chanve. Ral do thei, kum 20 a inthoka chungtieng ngawt khawm nuoi ruk chuong an ni a, kum 20 hnuoi tieng le naupang le nuhmei a tam lem. Chuleiin historian han tlangpui an hril chu maktaduai hni le chanve. Tam a, tam an ni chu. Chu po po chun tawk tawka zuk hel an tak a nih. Naupang Sunday school po khawmin thei naw ni. Nupuihai khawmin thei chi ni man. In kawlhai be chak loin ni khat in um thei ding a. Ka ring le nuhmei pawl khawm a hel hrim hrim naw. Local committee hin an ṭhat dei ni loin an ṭawng pei naw leiin an ṭawng thei pan. Ni man ang ni ka ring naw. Papuihai thei ding. Papuihai chu a tir chun kim an ta, tawp tieng kim ta naw nih. Ṭhalaihai khawm a tawp tieng kim ta naw nih. En ro, Israelhai a tak tak ti hi thu naw chu. Tawk tawka hel. Chu ni chu, hi dan bu hin suoksan naw. Ka thupekhai po, Pathienin a thupek an zawm le zawm naw a ngai poimaw tak. Suol dona ding khawmin Pathien thupek zawm loin suol a hran indo thei a nih. Hne ngai naw ti. Suol hne nuom chun Pathien thupek zawm le rawh. En ta u, Jeriko lakna ding chu thu zawm a ni chu. Thu zawm. Le, a A ni sari nin voi sari an hung hel a, a chim ta ei. Bible thiem an hril dan a chim hi dai hi nga zu thlu mei mei a ni. Hnuoia puk an hena thlu hma ta ni. Hienga a zu thlu mei mei ni sien, a dai kul ro a ropui khan muma hang lo nel thei ding khawm an le. Ei tiem pei a, an hma zawn seng awl tak an lut thei kha. Bible thiem an sut dan, hnuoi khan, a kul khawm khan hnuoi hin thlu hma ta pil a ni. An hma zawn seng khan an lut ta. Jeriko kul an la. A ropui chang chang ti ro. Thu awina an la. Suol dona dinga ṭha em em chu thu awina. Thu awina. Pathien thu awi baka inhawi hi um le. Inti. Pathien thu awi baka inhawi hi um naw. Ana eini ruok ei ngaidan thleng a ṭul a ni ta ti. Pathien thu awi harsa, harsa ei ti. Ei mana harsa. Pathienin an tak thaw ding ui ti reng reng a awl matan nawm thaw. Kel hril naw ro, hril lo ding a na, hril ding zawng ding ni lo a. Hril lo el ding ni chu, awl dan ku chu, to el an na chu. A awl ti ro. Ei man tak chu. Kel hril naw. Uire naw ro, ang ti dam, chang lo el ding naw. Tuol that naw ro, ei man tak le. To tok tok el ding naw. Tuol that ro mi ti sien. Eini thi hmasa lem naw ni. A awl a ni a mi ti hai. Inhnar naw ro, a ti. Inhnar ro, mi ti sien en buoi ding dan ni aw. I ve ngai thum naw, hnar naw ro ti khawm en hnar. Inru naw ro. Tuol suok lo en ding naw. A awl e. Le, kan um lai tu kan. Ei ram inchawkna pa hin. A hung hril hlak a ni. Dada. Vawizan chu, inruk zan a ni u, in veng fimkhur hung ti a ni chu. Inruk zan a hung hril a ni. Nang hi, nang hung veng ro. Kan men seng a, an veng seng a, tu khawm an inruk naw reng reng. Inruk zan an nei ti maw. An hung hril hlak kan um lai. I ram inchawkna pe. Dada, vawizan chu, chu ra kan ko he nan naw. Veng ro. Nang te he, aw, a ni. Kawm ka men khawp ang ti ne. An men khawp a, seng a ni, seng a ni, a kuan, an um ṭhap a, inruk naw zan an kha zan. An inruk zan ta. A zan a inruk den ta lo, se. Kawm ka men khawp a rak chu te. Ei building bawl lai kum naw ta ma, ta men lu te, tai khawp a rak ni chu. Pathien thu hi a nina tak ei man fuk pha chu mi Pathien thu zawm hi hoi. Le chu chun maksan. Eno. Joshua le rawihai chu thu zawmnain hnena an chang. Suol dona dinga ṭha em em chu Pathien thu zawm. Suol kha va buoipui naw la, Pathien thu zawm el ro. Ku chu i hne zing a ni chu. Ei nina khan a, suol kha zawng a, nang i ni maw inring ro, ka hung ding che ni, ti zawngin thawng i ta mu naw ti. A um naw kha. A um ngai. Ne chun, Pathien thu zawm pei ro ni tin, ku chu suol i hne zing a ni chu. I hre naw kar pu khan suol i lo hne zing a lo, Pathien thu zawm. Suol hne awl dan. Eno, chu lai singa chun. An hne sawt ta lo a, anni do ngai chak lo Jeriko kul khan an lak khan. Kha zo, sara nan bei nawk ding chu Ai kul ta. Chite, khaw chite ti. An tlangvalhai kha, an phur ta lo a, an hang en thlak a ni chu. Tuhai rawi me, Joseph a rawi a fe, mani tu rawi mani ka rik. Tlangvalhai an fe. An hang en thlak a ni. An report a ni. Pu, a khuo chin reng reng an thawk a ngai. Tlawm ti khawm, 2000, 3000 khawm hang fe la, jail ei ti ti. Joshua khawm, in ti lang fe ta la. An hang fe ta chu, mi tam rak lo, 1000, 2000 vel chau an hang fe. An ngai ne fe rawk a. An hang inbei chu an ti an rawk in thil a um ta le. Ai khuo han an hung bei let ve 36. Joshua sipai hrat hrat 36 an hung sat hlum. En ro. Hnena le hne nawna kar hi fan hnai char char de. A kul ringawt khom ralthuom bo an hne lo chi hman an zuk hne zo chong 36 an inthal chak ran ai khu mei mei kul bawng. En ro. Taka in chu ding chu ringtuhai hi suol hi challenge lo. Thil ngainep ngai lo ding. Hnena hla do insam lai tak kha zak zak khom pawh i thei ti hre. Hi poimaw ni. En ro. Zawlnei laia tu am a na ropui em em? Van mei ko thla kha tu am a na? Baal thiempu 450 ring tan pa kha tu am a na? Hoi ṭhana dinga ṭawngṭai an ṭha le, raw sur dinga ṭawngṭai raw sur kha tu am a na? Elija. A ropui. Baal thiempu mi 450 ring a ta. Van mei ko thla kha Karmel tlanga hnena hla do an sam zo chan a thlang si. Hnena ei chang lai tak danger point a nih. Danger point. Ei hlawtling lai tak, ei lawm lai tak, ei hlim lai tak danger point a ni ve. Chu chu ei hlim. En ro. Hnena vawrtawp an chang a, hla do le so ek el lai puin an hriet nawk a, tlangval 36 an zuk chan nawk thui. Fimkhur va ṭul de aw, ral dona hin ringtuhai. Ieng lei? Ana Joshua khom hi. Iem a zuk ngaituo ka ti chu ti. A khuo ieng khuo am a na ta, Ai khuo ta. Kei chu ni lam, Ai khuo. A hming an thawk hun chun an inthap thak ding hriet sa ni chu ti. Ai khuo zuk ti le. Zuk ngaituo ta na. Mawlawng khuo khom ni lo. Kaikuong khuo khom ni lo. Ai khuo khom ni lo. An rak ni. Ai Vawmpui khuo ni lem chu ni ni lo. Ai khuo. Hi lai an thaw suol chu, iem a na, Pathien an rawn nawk ta naw. En ro. An hlawtling zo khan Pathien kuoma lawmthu hrilna neia Pathien rawn ding an thei. A poi aw na. Fimkhur ei ti aw. Voi khat suol i hne le khan i hne zing zing naw ding. Pathien kuoma lawmthu hrila Lalpa hmaa surrender naw far pa ngai. An thaw dan ding a ti chu Joshua rawi. Ral an do an ta, an hne phat le, zu fe an ta Gilgal-a khan, an zu inthawi nawk bak ding. Chun inthawk nawk an ta, ral hang do an ta, an hne pei ding. Gilgal an fena chang an hril ta. Gilgal an fe. An ṭawngṭai ta naw. En ro. Pu, hi khuo hang thaw ding khin ei reng renga fe ngai naw ni. An hung ti pek a raw he. Joshua khom ṭawngṭaia Pathien hang rawn ta lo. Fe ro, fe ro hang ti. En ro. Ana hma la khan Lalpa, kan hang fe ding pa, aw pa, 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 ti ve. En tu phinga, pa tina chang he ta lo. Khui chu ni chu, a thaw suol an ta chu. A thaw suol an ta chu. Pathien rawn ta lo a, Ai khuo do dingin. Unauhai, Pathien ei zuk theinghil zo hlak hi poi a ni aw. Fimkhur ro aw, nunghak tlangvalhai, nuhai pahai, kei khom ṭhang sa ni. Ei theina um naw, ei hratna um naw. Ama zar, ama hratna, ama theina, ama lei liu liu vong a ni kin hi. Ka ieng hmanga, i theina, ka hratna ieng ti ka pha le, Pathien a chang thei ta. Chun ei fimkhur ṭul. En ro. Joshua le ko hai. Pathien kuoma ṭawngṭai sien la chu. Lalpa, Jeriko khuo i mi hnetir ta, lawmthu ka hril che Pa. Hang ṭap vel sien la, minute 3 bek. La hin bul vel sien ti. Awm chu te. An le Pa, Ai khuo hi kan hang thaw ding. Hnena mi pek ding, hang ti sien la, Pathien mi naw. A hung pek dan ding ni ti nam. Joshua, la hang fe naw ro. Ti ngei ngei ding Pathien. La hang fe naw ro. La hang do thei naw. Iem a hril ding Pathienin. Nangni lai thil ṭha naw um a nih. Nangni lai suol thukruk a um. La sukfai ro, nangni lai um ti dik ta chu. Akan kha, Akan kha tin ni lai khan. Kana kha. A hming khom pu hi che, chawai. Akan khan. Ba, Jeriko a nang fang a, ral a nang do a nang lut khan. Mi hausa khuo ni si a, Babulon puon ṭha hai, rangkachak hai a hmu khan. U, khawm a hi. Khawm a ta chu. En vel a mi nung na, bek a luk sin su ka ta chu. Tu ha ma ni hoi a. Tu khawm a ni hi. A puon hnuoi. Ti, ti a pan. Joshua. Chu hma na chu. Joshua kha tlangval 36 a chan phei na ṭawngṭai chu chu. A va poi ni aw, ku chu ku poi. Ṭawngṭai tho tho ding chu na hma ṭawngṭai sin fu naw ni. Tu khawmin ṭawngṭai naw net chu na la ṭha. Tu ku na ṭap an ta. A puon a kei thleng. Lalpa ka ku, i kuoma um pei ka ti tin naw an dang suosal le, suosal ding chin naw Pathien pui. Ei tin am a tia. Pathienin Joshua hal. Joshua tho ro. Tho ro, tho dingin ei laia tak sawng ding le tho ro. Mitthli tla ka zo chin ni ta lo. Tho ro, u tho. Na te tho. Ei ram ṭawng ei mang ni. Tho ro. Iem a tia. Nangni lai thil khawr che. Zawng dawk ro. A pa hnam hnam, a sung ko ko na hang in. Akan hai sung an man dawk. An dawn iem a nai thil thaw. Babulon puon ṭha le rangkachak hai lo inlak ei, lo inlak. An sungkuoin an thuomhnaw hai po po le a kawr ruma an hung ṭhuoi a. Lungin an deng hlum a, meiin an ro a, en ro. Vui phum khawm an phum ta le, lungin an deng ngat ngat a, lungkuo kha thlan lung. Ṭi va um de aw. In khat pa suksuol leiin a sung le puhai po po an rak. Ṭi um a ni aw. In khat pa hai fimkhur. Akan a suolna leiin Akan chau naw, an nuhmei khawm a tawk, an nauhai khawm. An sungkuoin an deng hlum tawp. Chuleiin vawizan hin, hi taka kan inchuk ding a ni unau. Chu zoa chun Pathienin Ai khuo hang do ta ro. Chu taka Ai khuo hang do chu chu a ṭhang hman ta naw le. An rawt na. En ro. Chu iem a ni Pathienin a ti kan. Kuva an inthok ding tawma Pathienin an chang. Joshua, hi dan bu hin i bau suoksan naw sien la. Chang tieng amanih voi tieng amanih pet naw ro. Ieng dinga rukru thil an lo thaw a na. Unauhai, suol dona kawng hi fimkhur ei tiu. Le nang fe nawk ta. A nang fe, pei a ral a nang do kha en ro le. A lo hre phak hai phawt khawm kha, ei hang tiem pei chun. An lo intui le. Ne nawn nei naw, an tam zie lang chu mak te doi ni le chan ve dan intawl chu mei mei ni lo. Chuleiin an hmelmahai a ri hre phak phawt kha, an lungril an tui lo intui, an lo inthi le. Ne nawn nei naw. Thil pakhat a tlung nawk. Ieng thil am a na. Setan tactic dang hung um nawk. Aw, voi khat an suksuol ta hung khawm a. Suksuol ta naw aw, ta khai va poi de aw. Var takin suolin Joshua le ruoihai hne dan ding hung tam nawk ei. Suol hi var de aw, unauhai. Inchan nawna tieng tieng hung suk. An inchan nawna khuo tieng hon khat an hung nawk ta tu am a na, Gibeon mihai an. Puon ṭieng an hung sil a, man sapui ṭawk. Paia pheikhawk ṭawpa ṭawk an hung bun a. Ram hla taka inthawka hung ni aw taka insiemin an hung a. An fak ding bei an hung chawi hai khawm chu bei ching ap ber bur el ta an hung chawi a. An hung ta ni, Joshua kuoma. Pu hu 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 an ti la ta ro. Pu khawm an ti te, pu hu hu. Pu, tu hamin na. Yo, keini pui ram a taka inthoka hung kan, in chanchinhai kan lo hriet a, Pathien a ṭhangpui zie cheuhai kan lo hriet a. Chuleiin, nangni le inrem dinga hung kan ni, thaw ro, inremna mi siempui ro. Inrem ei ti vei ni chu, keini chu ram hla taka mi kan ni, an ti ni chu. Khawmpuiin Joshua'n, aw, takin thuthlungna zuk siem el reng chu ta poi ve aw, Pathien a rawn ta reng. Joshua. Pathien rawnna chang hre nawk ta lo va poi de aw. Joshua thlarau mi em em fe. A va poi de aw, unauhai. Pathien ei rawn hman naw hi, ei suksuol rawpna aw, ti hi. Ei ṭawngṭai hlawm hi ei suksuolna ni ti hi. Ieng thil ei tuok khawmin Lalpa, hieng ti ka ni, a ṭha ni pa, thaw ka ti, ka thaw naw ding, ti hman hlak inla chu, ei dam ding sawn. A ṭawngṭai hman ta reng naw Joshua chu. Pathien rawn lovin inremna lo siempui el nawk ta e. An ni nge, inrem ei tiu, nangni chu sukhlum naw kan ti che. A lo ti del ta. An lawm em em, khuo tieng an kir a. An le a zinga an hang thawk a, Israelhai chun lam an hang fe pei chun. Sawm naw te kar khuo an thlung el ta. Pan sakelhai an lo ni. Khel a lo um hle a lo chu ti. Joshua-in a kuoma, ieng dinga na in um hle? Iem a ti le kha khan in ti a. Anni lak chun hril ding a tam ta te khai chu chu. Sawl lang ding a ṭha thei ta. Ei chi che ran kha ti. Chu ang kha ang zat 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 thaw. Thuthlung a lo siempui ta leiin phel ngai naw. An sukhlum, an lak lut ta. An thuomhnaw chawitu, an tui chawituhaiin a suok angin an hang hmang a tir chun an sukhnawk le, ieng a khawm an ngai. Israel lai khan an ṭhuoi ta chu. Gibeon mihai chu. Khuo khuo khat kha sukhlum lovin, hnawt dawk lovin anni lai an ṭhang. A va poi de aw, suolin hmun a khuo ta e, Israelhai lai. Suolin hmun a khuo ta, va poi lo naw. Kha ngai kha. A tir chun Israelhai ta ding e, khawm an sietpui. Hmarcha deng khawm khawm an ni naw. An nupa an zuk rak lu ding an ngai. Tui an inchawi tir. An thaw pei naw naw an inthaw tir. Thaw an inphur tir. Ṭangkai chu, ṭangkai chu ti. Hung kha na ti. Ana chen ro, kha ngai kha, an hung tam deu deu, an hung tam deu deu. An hung tam deu deu. An nau tlangval, an nau nunghak an nei. An nau tlangval, an nau nunghak, an nau pasal an nei. An hung nei pawl, an hung nei pawl pei ta. Kanan rama an hang hluo khawm khan anni kha that ngai an um ta. A tawp, a tawp, a tawp a chun. Khanghai kuo khan, Israelhai kuo khan milim biekna an ṭhuoi. Milim biekna ṭhuoi hmasa ta kai chun ni hoi. En ro. Suol leiin chang reng ngai lo ding unauhai. Hi mei mei hi chu e. Hienghai chu poi naw e. Hieng hi chu e. Hieng hi chu khawvel dan a ni e. Mi khawm an thaw thaw e. Hieng mei mei chu poi naw e. Ei ti hai kha an ni aw. Unau ei ngai. Ei hringnun va tam nuom de aw. A tir chun, hieng hi chu kei chu mi sukchau naw. A mi sukchau naw nge, a tir chun a mi sukchau nge. Ana chu bu a khuor, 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 khuor phat le, na kei le salam le ṭhuoitu. Unau ei hringna hin Gibeon mihai anga ei vai ngam ding i um a ti aw, a poi lawm lawm de, a poi lawm lawm de. Hi suol tactic hi ngei ti aw unauhai. Hi suol tactic hi ngei ti, i hringnun kha zuk incheck ta. Vawisun suol anga i hmu lo, nanga sukhnawktu che le, a te zema um ienga i ngai lo. Ienga khawm a suk a hluo naw che i ngai. Nisienlakhawm na kei le i ta dinga hring lan chang ding i kawl. Kha ngai po po na. Israelhai mit a lo indel pal lo, poi lawm lawm te. An fen pei ta hi ngai. Le, an awka chun mi huoisen pakhat hung lang ta. Hi hi ka dit em em lai pakhat chun. Tu mana mi huoisen Kaleb a hung suok a nih. Tu mana Kaleb Joshua ruolpa ni. Khawlaia ruolpa? Kadesh Barnea Mosen Kanan ram chu va en thla ta u. Mi 12 tirhai laia a ṭha tienga report hai pahni, Joshua le Kaleb an na. Kha Kaleb kha, kha chau kha dam um an ta. Aigupta rama hmang suok hai lai chun. Le, a ruolpa kuoma ram a hung hni ta. Ram an hang sem ta. Ruolpa, en ro. I ruolpa ka hung a nih. Ram ka hung hni ding che. Iem a na hung hni kha? Mosen Kanan ram en thla dinga a mi tir lai khan kum 40 ka na, ti ni chu. Hrat lai ni chu maw. Kum 40 ka na. Chu zoa hi thlalera kum 40 ei vak vai nawk ta a. Chu zoa hi Kanan rama kum 5 ei um nawk ta a, tu kum 85 ka nih. Amiruokchu en ro, bai, bai chu ti chi naw ni a na chu, a um dan kawng fu kin ve, bai. A ruolpa ni a ti. Ei ni la ni si ti nge nge ti nge. En ro ruolpa. Mosen a mi tir lai ang khan ka tha la thum le. Kha, sa ka la kha ta ni. Kum 85. Oi, um na ti ro. A na chu ti kha. Ka tha hi. Kum 85 kan ta chu. Mosen Kanan ram en thla dinga ei ni ruoi mi tir lai ang. Sa ka la kha ta. Chuleiin Hebron khuo hi mi pe. Ka la do ding a nih. Hebron-a um hai hi ka la hnawt dawk ding a nih chu. Kum 85 mi. Unauhai, a va huoisen de aw. Kum upa tieng ta dingin, hmelmahai thaw dingin a la hrosa. Hi hi Kaleb hi kei ka sung nasan le ka support nasan chu. Hi hi. Kadesh Barnea Mosen a tira an va en thlak lai khan, tuhai am a na ti tak kha. Report tuhai pha hi pa hin kha tuhai am a na. An len dan chu e, an len dan chu. A ram mihai an len dan chu ei ni chu, an ni laka chun khau sik si am chau ei ni. Tuhai am a na ti kha ei he, thalaihai. Jebus mihai ka ti maw. Anak mihai dam an ni ka ti maw. Mi lien tak hai Anak thlahai, Anak mihai. Anak hai khawpui Hebron tu. Kaleb khan en thlak an fe lai khan va hmu sa. Mi lien hai kha. Ani ṭi tak, en thlatu sawma ani ṭi tak hai kha hi ka ka le. Chuleiin Anak thlahai mi lien mi hrat, an ruolhai hai po po nan ṭi hai tu kha mi pe ro. A va ti char. A va turu tu kui ni a pai. Kui ni a pa. A pa ni. Kaleb a pa tek tek a. Kum 85 hnung chun Hebron khuo huol dingin a lan thaw a. A va ropui deu na. Iengtin am a thaw a? A hnawt tawp vawng a, Hebron khuo chu Kaleb chanvo hung ni ta a. Khuo la. A va ropui deu na. Vawizanin unau tak lai ni khawm ral do dinga inthawk lai hin thei kan nei ta naw, ei khawm kan ta naw ti naw ro na, ei ma zo se en suolpui tawk ni um. En suolpui tawk ni um. Joshua chun chuong chun ram a lakpui a, voi khat thaw kha an hang hne khan ram a sempui ta. Tuhin chu ram insem ei ta, a pa hnam hnamin indo ta ding ti a. Ram khan sem vawng a, Juda hi lai, Reuben hi lai, chuonghai, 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 chu sem pek vawng a, a pa hnam hnamin indo ta. Naw. Hi laia ei hriet ding chen. Suol hi a sungkuo ai do ding um a ta. A hawnpui a kohran hran ai do ding um a ta. A telpui ai do um a, mimal ai do um a. Joshua le a ruolhai do dan fel em em. A telpui a ram an lak zo khan a hnam hnamin an do ta. An ram ding an hang hriet bul papa kha an min an do. Suol do hi ei hraw ding tak tak ni pha chun i ruolhai ṭhang thei ta naw nia. I inbawlna ding, i chengna ding tak tak chun nang ni hlu tawk a ngai. Ringna ei khawsak tak takna ding chu mi thahratna ringa hmang thei ta. Mi a inthok chun malsawmna ei dong thei an nih. Hratna khawm ei dong thei ni naw chu, ei hlaw tak tak ding chu eini kha ṭul a ta. I hlaw ding ram chu hung hnawt dawk pek thei naw a che. I ruolhai san tak tak thei naw ni hai che. Nang ngei kan hlaw. Chu chu Joshua le ruolhai chu ta. Chuleiin vawizan hi unauhai, ei u reng el hi, kum 2020 hi iengtin am ei hmang ding ei hriet nawh. Tu ham a na lo inthlang ding ei hriet nawh. En ro. A hnam hminghai dam. Hmelma hnam sari an lo um. An hnam hminghai pui, chen von nupui an hnam tiem la, chun se von nupui an hnam tiem, hang tiem pei. Jebus mihai, Girgas mihai, tawk HIV mihai. HIV an ziek chin naw. Oi naw tin, HIV. HIV mihai ti tin ama HIV mihai. Ka ti thar ko be na. Khalai kan kana na HIV mihai lo te. Khalai mi sa pan hnam hnam an um lo ding na. Tin ti um khawp el a. Ti um le HIV mihai. An do ding an. Unauhai, vawizana poimaw em em chu, ei la hei hril nuom nawk chu, suol dona dinga hnehna sirbi chu Pathien thu a nih. Hi Pathien thu ni bau suoksan naw sien la. Chang tieng amanih, voi tieng amanih khawm pêtsan naw rawh. Chuongchun hung thlung thlung pei ta, i hma tukhawm ngir thei naw ni. Josuan Mosie kuoma thu lak hai, Mosie a hril sawnghai po po, Lalpan a hril ṭha taka zawm sung chu a hma tukhawm an ngir thei naw ni. Lal 31 a tuk dawk ṭha. A rang pei. Unau ditak el hai, vawizanin nang le kei khawm kum 2020 hi ringna ram ei lak le suol ei do a hnena ei chang kum ni sien naw a um de aw. Mihriem kum tiem dana ei vangduoi kum khawm a lo ni pal thei. Mihriem kum tiem dana ei vangnei kum khawm a ni thei, tukhawm ei hriet naw. Annawleh vawizana hlim em em a kum thar hmanghai hi a naw pha le ei kim ta dal thei bawk a nih. Ei hringna lak hei ta ni si naw an ta u. Nat le thina lak hei tui fawn, an fawn lu. Vawisuna lo hlimpuihai khawm zinga aw, lam lim san ta ei ti pei ta ta. Vawizana hlim em em a inkhawmhai hi kum nawk chu chung tieng ei lo um el ta el thei. Kei khawm ka lo um el thei, nang khawm lo um el thei hei te. Chuleiin Lalpan kum thar hmel a mi ṭhuoi kai ni sien, unauhai, mumal bo inhmang ta naw ei ti aw. Umzie nei takin ni tina ei tuokpui hne dingin ṭhang la ei tiu ka ti. Hne dingin ṭhang la ei tiu. Lalpa hratna ringin fe ei ta hne. Nisienlakhawm, a thu mi pek ei poisa naw chun ieng anga mi hrat khawm iengkhawm hrat thei chuong naw a nih. Samson khawm kha en ta u, a hrat de aw, a hrat de, a hrat bek bek el chu le khawm chun la hrat. Samson pui. Ana chu Pathien thu zawm naw, chan chu hrat na ta. A hming khawm hen fu kai, Samson. A sam a sei. Ana Hmar a ni ti mani kui ka ti. Samson. Ku an lam thiem nan ti Samsei ti ni na. Samsei. Samson. A hming le a ni lo kan me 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 ka ti. A thil thaw lai kei mak ka ti tak. Zan khat karin sihal 300 a man ti kui ka mu. Vengthlang ICI kohran puon sihal pakhat man ro dai i to me chang. Chu naw chun kum thar man naw ti ding dai si ei pam chu le lo. Sihal 300 a zuk man pu chu. A ngaina ka ri. An le. A lo man ta. Chu chu thu khat ni aw. An mei a, mei ser tel khat seng a kit dia. Ana zan khat ka ku chun mei ser 300 khawm chu mei sing man ding. Quiver em em, 400 khawm siem hman naw. 50 chu ei siem hman a. Ana khawlai ro tual am a nei ta. Vaihai dai ni ti chu. Che harsa chu. An hrat dan chu, khuo pakhata a va riek a. Kulkhar Samson a hung ei man ding. Zan ṭhang a tho a, a zam a. Khuo hang zam tum a le, an gate an lo kal. An gate a phawi pek a. Tlang si chen a put a, hang ṭhi a, hang sat. An gate hang mi tan kha. Thaw ngai naw. Samson in tuokpui chun, u Saisawm kap i ngal a ngai. A ti nga ṭhang ngei ngei. An hrat dan a lai. Amiruokchu, hi mana, numeite pakhat an her sen mare. A sa vo pek an ti chu. Hang khawm vo. Sorek ruma. A hming khawm ka el le. Ka theinghil el ta hming khawm. Juda ni. Delilah maw. A va na de aw, a va na de aw. Pathien ti dan anga um lo pui suol hne naw lai. Pathien chun chance a pek raw ni. Nazareth mi na ma, Nazareth mi neu, Nazareth mi na. Thutiem na hin. Sam chet lo ding, mithi ruong tawk lo ding, uain dawn lo ding, nuhmei an sukpawr che lo ding, ti chu Nazareth hai thutiem tlangpui chu. Ngaizawng a nei a, Philistine han a ngaizawng hmun bek ṭha, sumin an tham a. A hratna thu hung dawn. U Sona hi ka hmangai che ti a chi mi hril tak tak maw. An dawn dawk an tak. A tir chun a kawl ve lan hril. Ka sampui maw, phir sari phir la, ka hratna bo. A hang phir pek a. A hratna bo ta lo. A hang vei an hoi tawk. Phir kha chu. Ta ta kan dek kha chu chu. Ong bak chu ne. A ta kan. Fe na ti kiam ko tu. Sabengtung kha u ṭawl mai fu ka mi 1000 a zik buk lung. Eini chu lo za lai sin thaw pe ro ti lai sin 100 bak ko lung ne. 1000. Chang de lo lo tla lai sin thaw pe ro ti lai sin. Ko lung tem tem mo. Ṭhang lo lak ding le, an hung vuk ve bok ding le, nung a hman ding ding le. Ana kung fu khawm a thiem sa ni. Chang sa. Ngai, a hi nga man thil tia la. Ngaituo ro ṭhalai han lai. Chu zo a hi ma ti. Yo, ka sampui hi, i puon khawng na khan. Puon khawng lai lo chu le, lo mi puon khawng lai, lai chu le. Ka sampui khawng sa la, ang khawng sa na. Hmelma nung hang ti chu. Pansak ban deng a kol hai. Chi chu ti na chang thaw ta nge ma di le sa. A va hrat de. A nawk a, i mi hril tak tak naw ti na ang pe chang. Ziza bol thar lokin mi hit la ang khi ta. Samson i hmelma nung hi ziza kung mei na kan ang. A hrat hi suklang tu sawn, talent sawn ni. A talent, talent sawn. A va hrat lawm lawm. A tawp a thuruk a hi a va poi de aw. Ka sampui maw. Vak met chem roi lo ding an ti na. A mal an kham tira, an in tira, an inkar an haw pek. Kha zo khan Philistine hai an en ru. Kan hung ta u. Ding an chen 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 chu. maw pawl hai man chu. I zo ta. Samson i ral han wi, ko ta. A hma ang ruok hang che a ti. Ang in vai vela, mamuli ni mel. A va lawm lawm. Eno, i ma danglamna, a hming laka la danglam naw, a pieng a nal dan hai nal naw, a pangngai, a sam char danglam. I man le a sam chu. A sam a khan a hratna um a ni naw a, Pathien thuthlung khan u. Pathien thuthlung khan, thaw naw ro. Khan chu ti hratna chu. Ka thuthlung i zawm ding a nih, khan chu hratna chu. Chu zuk zawm ta naw khan a hma ang bawk ang thaw tum a chu. A hrat ta naw e. Philistine han an man a, iengtin am an thaw. A va na de aw, a mit an khel. A mit an khel dawk pek a, naupang nuizat siemna khawlai dum an kei a. En nuom siemna an hmang. Khang lawm lawm a ral hrat le mi huoisen mi hrat kha Samson kha. Hlawm du. Una. A va poi daw rin nai naw ei ni khom. Aw, hlim em em hlak, lawm em em hlak. Ṭha taka Pathien rama khom mi hrat khaw khe khom lo ni hlak hai. Lalpa ta dinga ei thei tawk tawk ei hmang ve hlak hai kha. Nangni ruoin Samson ang le hratna chet bawng le mi khel dawk pek um pal ei ti kin lau um deu. Fimkhur ei tiu na. Amiruokchu Pathien hi va ṭha de aw. Suol sim hai chu Lalpan chu kan nau. Hi ni Pathien ṭhatna chu. Samson khom khanga muolpho vawr tawk ang tuok zo khan chu. Pathien tienga lunglam hna naw. Naupang te chau an inhak tir ta. Inchung sawnga lawmna an siem a, an Pathien Dagon kuoma inthawina an siem a. Kha kha khan naupang te hi. Naupang tlangval. Hi in sutpui ban min them tir. Sutpui ban min them tir. Mi a mit an khel dawk ta leiin sutpui ban chu them mai an ti. Pathien kuoma ṭawng. Lalpa, mi lo kan thar nawk. E Pa, ka mit khing hi phuba hi mi la han la tir ta. Mi lo kan thar nawk Pa. Suol thupha chawi Pathien kuoma ṭawngṭai. Pathien tieng hma ta lo, Pathien tieng. Pathien a zuk suk hrat naw. Pathien Thlarau hung tlung a ti. Pathien Thlarau hung tlung a, Pathienin a ngaidam a. Hratna an pek. In an sawi a tir chun an innuisan ve a ni chu. A hma ang an sawi ni ding a hi pa chu. An ti ve a ni ding chu. An le, a hrat tak tak kha lo ni zing a. In sawng building-in a sawi chin a va hrat te bawk. Ama khom a der tum. A thi chil mi 3000. Delilah chang a ti bawk. Chang. Keini lam chu Bible ka ziek ni se ni zuk phawk sa me ni. A ṭhang nge, Delilah a ṭhang a, a malpui le a kawng a te. Chu chu ni cha. Ana kan thi ko ma ti si mi 3000 a ṭhang nge ding a mai. Pa ṭhin hi ti lo ni ha. Ani ko na chawimawi ti chu. A va poi de aw. Samson a khom chu ni chu ka ti aw. Unauhai. Ni chu ka ti. Eno. Suol naw ei ti a khan a. Training la ka in tin tin mani thaw ngai naw. Pathien thu hmang ei ta. Ei dia ni. Pathien thu hmang ei. Pathien thu lam hmang ei. Chu chu suol ne nang ti pesa te ri naw ka bai ti naw. Aw. Mosie kuoma thu pek hai che ṭha takin zawm ro. Bible thiem hai chun Pathienin Mosie kuoma hin dan 10 chau a pek naw a, dan tlezem hai po po la rengin Mosie kuoma pek po po hi dan 613 a um a nih. Bible thupek dan zawm ding 613 a um. Thuthlung Hlui hun hi mei mei lo hin tak char char ni. Dan 613 chu ei zawm seng ding a. Amiruokchu unauhai, mana ṭhangthara ringtuhai, thuthlung thara ringtuhai vangneina chu ei hratna ni lo, Lalpa Isu Krista hratna zara ama hnena mi pek Calvary Cross-a ama hratna chanchin ṭha ei hmang sung chun suol ei hne ding. Chu ni Paula'n a hriet chu. Chuleiin kei ruok chun ei Lalpa Isu Krista cross naw chu ka suong naw. Chu zara chun khawvel hi ka ta ding hem le, kei khawm khawvel ta ding hem le. Korinth mihai kuom ei ti am a tia. Cross thu chu bohmang zinghai ta dingin vetna. Eini sandam zinghai ta ding chun Krista Pathien thilthawtheina. Chuleiin Joshua le ruolhaiin hnena an chang a, ral an do a, Gilgal an zun thawi a, Lalpa hmaa lawmthu hril an inthawi, an inhlan thar a, Pathien kuom an ṭawngṭai zo a, an do a, an hne nawk hlak. Gilgal an fe pei ta naw a, Pathien kuom an lut pei ta naw pha pha le. Hnein an um ang khan unauhai, Pathien ei theinghil pha pha. Hi Pathien thu hi voi tieng ei chang tieng ei, ei peksan pha le, ei ngaituo pei ta naw pha le, ei lak lut pei ta naw pha le, suolin mi hne hlak. Chuleiin unau le hai, kum bula ei ngir hin fimkhur takin unauhai, kal chawi ti ei ti pei. Chuleiin tuhin hne in le hne pei ding. Kum tluonin Lalpan mi ṭhuoi sien. Kohranhai mal mi sawm sien la. Suol in hne a um lo a, suol hnetu kuma inchang dingin Lalpan a thu mal mi sawm pek se. Amen.